Contra la barra estabilizadora está sujetada en la parte de arriba. Ese es el ruido que hace este vehículo. No la tiene completamente, se salió. Este es el problema. El que soporta a la suspensión, los subbalinks. Claro, ese es el ruido que molesta al dueño de este vehículo. Lo vamos a reemplazar y lo vamos a hacer una revisión, pero ese es el problema del ruido.